moja država se zove Srpska Republika Bosna i Hercegovina. I sve što je preko Drine i Unije mene boli kurac za ti. Da vam ja pravo kažem. Ja sam Srbin pravoslavac iz Bosne. Bosanski Srbin ili ti Bosanac, kako god hoćeš. To je to. Ja se popišam na Srpsku krajinu isto kao što se popišam na Sloveniju i Makedoniju. Popišam se, šta ja znam, na Šumadiju isto kao što se popišam na Hrvatsku i Crnu Goru. Ja ne dam Bosnu. Ja ne dam Bosnu. To je moja Srpska Republika Bosne i Hercegovine. I zašto me zoveš izdajicom? Pa pička ti materna, ti si Hrvate tamo propustio kroz krajinu da uzmu Grahovo, Petrovac na Mlavi, da uzmu Krupu, Kostajnicu i ostalo. I ti mene zoveš izdajnikom, majku ti jebemo pičku ja. Što nisam artileriju okrenuo da vas sarnim dole. Ostao sam bez municije. Niste ostao, imali ste više municije nego mi u Bosni. Više ste vi Hrvati imali, prodali ste tu neku srpsku krajinu samozvanu, prodali ste vi Hrvatima. Ja da ti kažem. To je činjenica. Da, Vlada, ili pečko materiju, šta mi tu ko cheerleader, tu tapšiješ i aplaudiraš. Miš, bom ti materiju staškuja. Vi ste fucking prodali sve živu. Da, ba, nemirna, dobro te. I ti si prodala, ti si tamo Pakracu na zapadna Slavonija. Vi ste prvi propustili Hrvati. Šta nisi prodao? Prodao si Dedinu očevinu si prodao srpskih ninja. Prodao si zadužbinu velikog Stojana Jankovića i njegove vinograde. Znaš li ti da je njegove vinograde mati rusom kosom vezala da se ne bi utelefili? Ne znaš? Pa me ljutio da ne bi jebao ti on mater ti jebu. Rusom kosom žena otkidala kosu i dok je Stojan nije došao, Janković koji nikad nije došao, zato što mu se svidio život u izbjeglištu u Srbiji. Svi ste bježali vi u Srbiji. Srbija vas ne voli, ostao da vam ja kažem, braćo, Krajišnici. Koja je to tvoja istorija? Koja je to tvoja, ti si Hrvat, pička ti materna, jedinu istoriju koju imaš, to je seljačka buna koju je tvoj čukum deda Matija Gubec podigu. Majku vam seljačku, ja jedinu pičku. Budi ono što jesi Hajvan, Hrvat. Jer imaš hrvatski pasoš. I dan danas plaćeš da se vratiš u Hrvatsku, a ne u Bosnu. I ti meni prodaješ neka muda za bubrege ovdje. Baš jebali vam šiftari, matur vam jebali. Da još veće slojima napišite u krajinu Kninđa, možda me i uvjeriš. Holy shit. Se pizdala materna, svakom svoje nismo džeba ratovali. Mršu pičku maternu. Svakom svoje, Elvija, džest ti ljubavi ubrađena. Zadinjana. Svakom svoje da se nije džeba tut čovjek. Maksu Salam Husein Efendija. Jebem ti mater ja balijsku. Eto, očerao sam Elvira. Ovdje se pobjede kad čuje Srbendu. Kaže, nemoj se nervirat bez veze. Dava Kninđa pusto. Pa pizdala materna dok smo mi ratovali u Bosnu i pjevali po šumama i gorama naše Bosne ponosne. Iduće te raznih vojski da nam kurac popuše. Kninđa, ču. Welcome to Texas, guys. Sad će tebe traže, pička te metra nisi platio karta sinoć. Ja. Okej. Ne berem se ja, Karađorđeviću. Zašto vi niste prihvatili plan Z3? Danas biste bili isto što i Srbijanci na Kosovu imali bi taj neki svoj integritet, kako se to god zove, ne znam, ni ja. Pa neozbiljno. Vi da ste prihvatili plan Z3, rat bi se završio ranije i spasili bi se 100.000 života. To su